Mäin Numm ass Sven Filitz, ech sinn 29 Joer al an ech maache lo säit 14 Joer Fussball Freestyle. Beim Fussball Freestyle geet am Fong dorëm, sech mam Ball kënnen auszedrécken op eng kreativ Aart a Weis. Also ganz éierlech, déi ganz Quarantän huet mer op eng gewëssen Aart a Weis gutt gedoen, well ech mer meng Prioritéite konnt e bëssen anescht setzen. Ech konnt iwwerleeën, wat ass wierklech wichteg a mengem Liewen an et huet mer och gehollef, e bësse méi present ze sinn, sief et mat menger Famill oder wärend dem Training. Op der anerer Säit hues de natierlech déi ganz Isolatioun gehat, also du has ganz wéineg sozial Kontakter an doduerch huet ee sech och vill alleng gespiert. Ech erhoffe mer, dass mer kënnen d'Mesurë vun der Regierung anhalen, dat heescht d'Distanz zueneen, awer och d'Droe vun der Mask, fir dass mer net méi zréck an déi Isolatioun, an de Confinement musse goen. An ech sinn der Meenung, wa mer alleguerten zesummeschaffen a wa mer alleguerten un eis eege Verantwortung knüpfen, da schaffe mer dat och.